今までの撮影とは全然違います。 Yanbaru, Okinawa. 1,000 square kilometers of harsh rainforest, piercing sunlight, 90% humidity. Heaven for many endangered species, but a nightmare for the human body. It's a dream to be sent on a photo assignment to Okinawa, to battle the elements and document wildlife. 花と一緒にナショナルジオグラフィックのトレッキングにやってきました。 The heat causes the body to gradually break down, but it's integral for the many species that call Okinawa home. とにかく暑い。本当に自然に囲まれてるみたいですね。 It's pretty harsh out here, but beautiful at the same time. 手つかずの自然がすごい。今まで知らなかった世界です。 It's been a tough assignment, fighting the hard climate, but what an experience. After a grueling expedition deep into the Yanbaru rainforest, battling heat, harsh ultraviolet light, and biting insects, Kasumi must confront one final challenge. The camera. 熱帯雨林での撮影って聞いた時は楽しみだったけど、スキンケアをする時間なんてほとんどありませんでした。 今日過ごした環境を考えたら日焼けもしたし、ストレスもあったし、くすみも気になるはずなんですけど、私の肌は驚くほど元気です。 あんなに過酷なトレッキングの後なのに、私の肌が元気でよかった。 Crystal clear skin, now and always. 没想到这里会这么冷。저희는 지금 지구상에서 가장 위험한 곳. I'm about to step into one of the hottest and driest places on Earth.